Oke, baik lagi bareng gua Yusril dari Bacot Tekno. Kali ini tim kita di studio kedatangan salah satu mechanical keyboard yang cukup unik, yaitu Tofu 65 mechanical keyboard. Jadi salah satu tim kita beberapa waktu lalu itu impor salah satu keyboard dari KB Defense yang dari China sana. Itu Tofu 65 mechanical keyboard yang cukup unik, dan teman kita ini import dengan paket DIY atau do it yourself, atau mungkin bahasa lainnya merakit sendiri kali ya. Jadi teman-teman di sini dipaksa untuk bisa merakit sendiri dari mulai keycapsnya, switchnya atau stabilizernya nanti beli terpisah. Jadi yang ada di dalam kotak ini itu cuma komponen utamanya aja, PCB, flat dan lain sebagainya. Nanti teman-teman lihat ya. Yaudah, mungkin langsung aja kita unboxing barangnya sekarang. Nah, kita buka paketannya. Nah, di dalam sini kita lihat, yang pertama kita lihat ada platnya ya. Ini dari bahan polikarbonat, semacam plastik ya, mungkin teman-teman yang tahu mungkin semacam plastik mirip-mirip sama bahan yang dipakai sama HP sekarang ya, beberapa ya, dari polikarbonat. Cukup solid sih, walaupun nggak terlalu kuat juga sebenarnya. Oke, kita singkirin dulu. Nah, selanjutnya ada PCB di sini ya. Nah, PCB ini nanti teman-teman diharusin untuk program ulang si PCB-nya. Jadi di dalam sini itu udah ada program yang memang program template-nya, nanti teman-teman bisa memprogram ulang sesuai sama kebutuhan teman-teman gitu. Keycaps-nya gimana dan lain-lain kan, nanti nyesuaiin keycaps-nya gitu. Dan selanjutnya ada casingnya sendiri ya. Nah, casingnya ini cukup berat ya, karena ini kita dapat dari bahan besi gitu loh, dan tengah-tengahnya ini kuningan ya, bisa didengerin, mungkin cukup kuat banget, malah ini berat juga nih, cukup berat ini beratnya gitu loh. Dan ada logo KB Defense yang cukup unik ya. Ini ukiran KB Defense, berat banget sih ini, solid gitu lah, bakal enak kalau misalnya dipakai untuk harian ya. Dan desain KBD ini kotak dan minimalis gitu ya. Jadi ada kesan elegan mewahnya gitu loh, yang terlihat dari casingnya sendiri gitu loh. Dan harganya juga lumayan sih sebenarnya. Nanti kita jelasin harga di akhir aja ya. Oke, kita singkirin lagi. Dan ada beberapa bonus juga ya. Ada stabilizer ini untuk nanti. Terus ada kabel USB to Type-C, ada keycaps bonus sama baut-baut, sama ada kaki-kaki untuk casingnya sendiri. Nanti teman-teman bisa dipasang di sini ya nih, 1, 2, 3, 4 nanti. Nah, ini kan nyesuaiin tuh. Oke, mungkin ya selanjutnya akan kita bahas satu persatu ya. Nah, di sini ada plat ya. Plat ini sebenarnya banyak macamnya. Salah satunya polikarbonat ini. Selanjutnya ada yang dari aluminium. Nanti mungkin gambarnya akan ada di sini, di samping sini ya. Terus ada lagi bahan dari kuningan. Nah, bahan kuningan ini bahan yang bisa dibilang bahan yang paling solid di antara bahan polikarbonat atau aluminium, karena dari beratnya yang cukup bagus gitu loh, berat gitu loh, dan kokoh gitu ya aluminium ini. Baik, selanjutnya, nah ini dari casingnya sendiri ini banyak macamnya. Ada yang hitam, kebetulan kita beli yang hitam. Ada juga yang warna ungu, ada juga yang warna lain lah, banyak banget macamnya. Nanti mungkin teman-teman bisa cek di bawah linknya untuk pilihan warnanya gitu loh, dan sebagainya. Oke. Nah, untuk terakhir kita ngomongin harga ya. Nah, dari
paketan ini sebenarnya ini paketan yang cukup pricey ya, agak mahal untuk orang biasa gitu kan, untuk orang-orang kayak gue ya gitu loh. Jadi dari beberapa komponen ini jumlah harga yang harus dibayarin itu sekitar 175 dolar gitu loh. Atau mungkin kalau misalkan kurs dolar lagi di angka 14.500-an, itu dirupiahkan itu sekitar 2.500.000 gitu. Worth it nggak? Menurut gua itu balik lagi ke masing-masing, karena kan kebutuhan tiap orang beda-beda gitu ya. Dari mulai kebutuhan casingnya gimana, kebutuhan plate-nya gimana. Tapi kalau misalkan sesuai ya worth it aja gitu loh. Dan ini itu belum termasuk pajak. Nanti pajak ada lagi, nanti pengiriman beda lagi harganya. Jadi total mungkin ada di angka 3,5 juta sampai 4 jutaan untuk sampai rumah teman-teman gitu ya. Nah, untuk ordernya sendiri nanti teman-teman bisa cek aja link di bawah. Nanti kita arahin langsung ke website KB Defense-nya sendiri gitu. Mungkin cukup sekian dari gua, Yusril. Salam teknologi.